Ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth ca jɛ jek kɛ lo̱o̱ jɛn gua̱th in ci kɛ kuän thi̱n. Ruac Kuɔth ca jek ɣöö jɛn gua̱thdan ɛn ba ti jiäk bakɛ lat kɛ jɛ. Ruac Kuɔth ca jek ɛ jɛn gua̱thdan ɛ go̱r kɛ mɛn thi̱n kɛ jɛ ri̱c ɛmɛ. Ɛŋu mi tuɔɔk kä ruac Kuɔth? Ɣöö ba Kuoth ba lät kɛ, banɛ lät kɛ di? Mi ci ɣöö banɛ rɔɔdan lua̱r ciaŋ gɔaa. Bi kɔn luäär, bi kɔn nɛy ti gɔw ti ca nyiŋ nɛn kɔ̱kiɛn cakɛ mac. Ɛŋu mi dee ruac Kuɔth kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ jiääk kɛ jɛ? Mi dee ri̱c ɛ tɔɔt ɛmɛ, dee ruac Kuɔth dee rɛ jɛ yar. Cɔl kɛ rɔ̱diɛn kɛ göök, kä cɔl kɛ rɔ̱diɛn ɣöö ca kɛ puth ɛ Kuoth. Kä kɛn pa̱nykiɛn go̱o̱r kɛn yio̱w kä go̱o̱r kɛn mɛn. Lat kɛ ti ci kɛn kɛ liŋ. Ruac Kuɔth ɛ jɛn inɛ, jɛn riɛk a kä ram mi bi nɛɛkɛ ti̱ti̱, garä ti̱ti̱, mi bikɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, jɛn riɛk a kä ji̱ ram ɛmɔ. Ŋa̱th min ca lat ɛ kuɛn Kuoth ɛ jɛn i̱ ben yɛ waŋ, ɛ jɛn i̱ kɛ cäŋ benädä. Cikɛ ni diaal kɔn in cɔal kɛ ti i̱ kuäär, i̱ kuäär tin bo̱o̱ ciaŋ kuäär Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn i̱ ji̱n bä cäŋ ci miracle kiɛ ti ga̱ykɛ naath cikɛ lat kɛ ciötdä ŋot ɛ ben jiök i̱ cän ŋäc. Kɛ ɣöö miracle ti lätdi kiɛ nyuun ti lätdi cikɛ lät kɛ gɔɔy puɔ̱nyädä. Lätdi kɛ kɛ kui̱du kɛ ɣöö bi ŋɔaani nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bikɛ jek. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ riɛk a kɛ yɛ, yɛn i̱ rin kɔn ti lat kɛ cieŋ jiäk ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Wä jɛ ru a ŋot kɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛn ɛn ɛ ben. Kɛ ɣöö kuäärä Kuɔth wä ben thil ram bɛ pälikä. A wa kuäärä Kuɔth cieŋ kɛn jakä tëë kɔn tëë jak piny guɔ wa kɛn kɛ pälikä. Wa cuɛ kɛ waŋ kä cuɛ kɛ tuk cieŋ ruɔ̱ɔ̱n nhial. Kɛ ɣöö cikɛ mi jiääk ci kɛn ɛ lat. Amäni ji̱n bä. Mi wee tëë ci ciaŋ kuäärä Kuɔth ci go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee lat kɛ jɛ. A Kuoth bi waŋ, bi waŋ, bi waŋ, bi waŋ kɛ cäŋ benädä. Riɛtdɛ rɔ̱dun ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ.